Qhia rau cov uas lawv cov txiv uas los muaj me nyuam li koj na, es lawv cov txiv mus es tseem ua ntaub ntawv tsis tau laib thiab cov ntev tsis tau tos laib, koj yuav kom lawv thas cais li cas lawv thiaj ua siab ntev tos lawv tus txiv li cas? Zoo siab kawg, kuv li Paj Huab ces puag thaum ntev ntev Paj Huab tsis tau tuaj li os, Paj Huab tuaj puag thaum Tej zaum thaum ib nkawd tuaj ces twb nyuam qhuav muaj me tub xwb ces rov qab pais tsev lawm ces ntev ntev kawg li ces nkawd yuav tuaj saib peb. Sij hawm no ces peb kuj tos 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 Paj Huab nkawd ces kuj tsaus ntuj kiag lawm. Tab tom 6 moos tsawm tab tom txog 7 moos xwb ces yawm tsheb kuj tuaj nres pawg lug no es yuav tos lawv cov neeg thiab tshuav li 30 nas this ces Paj Huab nkawd tuaj txog na ces peb nyob no tos tos tsaus ntuj kiag os. Yuav muab yees rau nej saib na, ib pliag no muab yees ces peb tos tau Paj Huab nkawd li cas rau nej tau saib os. Tsaus ntuj kiag lawm ces lawv cov tsheb ces los zom zaws los tej no los nres pawg lug no tos lawv tej neeg li na. Ces los pos phos lawv kuj pib sawv puag tom qhov rooj puag tom ub no tos thiab puag tom no na. Lawv kuj pib nyob puag tom no tos tib neeg tawm ces lawv kuj qhia lawv tawm thiab. Ces tsheb kuj tuaj nres pawg lug tej no tos tos tsaus ntuj ntais lawm. 6 moos tawm tab tom txog 7 moos thiab tshuav thaj tsam li 30 nas this Paj Huab lawv kuj tuaj txog. Ces muab tso rau nej saib yuav tos tau lawv pab me nyuam txiv tub tuaj li cas. Lawv tawm fais kiag. Ua yog, tawm kiag qab tuag thiab. Tawm kiag, tawm fais lawm. Es yuav tau pom me ntsis nuj tiag tiag. Kuv tas no tau pom xov tooj muab tsis tau pom tus neeg li. Ces muab no tau pom me ntsis nuj tiag tiag. Lawv tau fais, muab nkawd tuaj txog lawm. Tsis tau, lawv tau fais, tau fais ces tau los lawm tib neeg, tau lawv pais tau lawv yuav neeg na. Tsaus ntuj ntais qhov muag, dav tshaj plaws li. Cua mas tuaj tuaj kawg nkaus. Yawm phauj thiab yij laug Paj Kub lawv nyob nram no, ces kuv tes nkawd tsis kam yaum ces wb niam tub sawv ncig puag pem no, nyob no tos. Tam sim no ces tsheb fais fab los yuav txog na, tshuav li 20 nas this xwb ces tsheb fais fab los txog lawm ces lawv taws teeb nra paug li no lawm. Yog thaum tsheb fais fab los tsis tau txog ces lawv kuj tsis tau taws teeb thiab os. Los txog ces lawv mam taws teeb ces pom kev peb ces peb nyob maub xwb. Ces tam sim no lawv taws teeb lawm. Lawv me angel no kub zaum hauv ka los. Kub, koj puas zoo siab thiab os, koj tus niam hluas tuaj na? Zoo siab npaum li dab tsi xwb os? Ob hnub no koj mus xyaum tsheb zoo cas xwb cas koj dub tas li? Yog cov cua kub kub ya tuaj. Kuv mus xyaum tsheb tau, koj tau ob thiv as peb thiv as? Ib hlis kiag yom? Es koj tsav puas laib os? Laib es thawj ntawd peb mus tab laj xaub na. Huab tuaj es koj thawj peb pais tab laj xaub. Ua ntawd peb mus tab laj xaub. Nyab koj ne, ob hnub no koj puas nco koj tus hlub thiab os? Koj puas nco koj tus me nyuam? Xav qhov tias ib hnub twg yeej tau mus no ces ua nyob twj ywm tos, xav qhov ntawd. Txhob xav. Muab qhov ntawd ua ib yam li hais แรงผลักดัน, xav qhov ntawd ces thiaj li tsis kho siab. Xav tias xav qhov ntawd xwb, txhob xav tias nco nco kho kho siab no ces haj yam nco. Yog koj xav qhov tias kav liam nco nco los ib hnub twg yeej li cas yeej laiv mus li cas yeej tau mus. ua xoom khav loj tim Meskas ces. Koj hais qhia rau cov uas lawv cov txiv uas los muaj me nyuam li koj na, es lawv cov txiv mus es tseem ua ntaub ntawv tsis tau laib thiab cov yuav txiv lawv yuav es tsis ho tsis muaj me nyuam es mus lawm es ho tseem ua ntaub ntawv ntev ntev tsis tau tos laib es koj yuav kom lawv thaj cai li cas lawv thiaj ua siab ntev tos lawv tus txiv li cas? Lawv yuav tsum muab lawv tus kheej pav tuag li cas thiaj li zoo li koj, thiaj li nyob laib thiaj tsis kho siab. Qhov no mas yus hais ntawm yus tus kheej vim tias tib neeg no nyias muaj nyias siab nyias ntsws, ces raws ib yam li yus txoj kev xav thiab li yus ua tam sim no mas yus xav hais tias yus thiab nws tib sib yuav, yus yug los ua ib zaug xwb ces yus yuav tus twg ces yuav tus ntawd ib yam li hais yus tsis txhob yog yuav qhov yus uas tau Meskas xwb, yus yuav qhov yus nyiam nws hlub nws mas yus thiaj nyob tau. Ho yog koj yuav qhov hais tias koj ib hnub twg koj yuav mus thiab yuav ib yam li hais yuav nws tej nyiaj ces koj yeej nyob tos tsis tau, txawm nws mus los koj lub siab yeej ntev tsis tau txog thaum ntawd. Ho yog tias koj yuav dua kev hlub thiab koj yeej hlub nws tiag tiag ces ntev mus cas yeej tos tau li. Tsuas yog tias yeej phaj lus paj xav no ntau yam, ib niam txiv mas yeej muaj, yam muaj txhua tsav txhua yam nkag los yeej nyuaj heev li. Tab sis yeej tsum phaj tau, ces ua ntej yuav nyob tau txog cuv cuv diam kuv no ces hais rau nej sawv daws tias yuav tsum ib yam, tsis hais lwm yam li nej yeej paub, yuav tsum tias ua lub siab ntev ntev xwb. Peb tug me nyuam nyab maj npaum cas los yus xav mus npaum cas thiab yus xav mus ntsib yus pab txiv tub thiab yus tus hlub npaum li cas los yus ua ib siab, lub siab xav tij yus tias ib hnub twg ces yeej tau mus xwb xwb li, tsuas yog tias tsis tau txog sij hawm xwb, txog sij hawm ces yeej tau xwb xwb na. Xav li ntawd ces xav ub xav no yom. Koj xav lwm yam ces koj yeej nyuaj siab kawg li os. Koj xav tias ua cas zoo no no, tab sis koj txhob xav, koj xav tias tam no yuav nyuaj ua luaj, tiam sis yog hais tias kuv thua dhau kiag qhov no nyuaj nyuaj no mas ntshe lwm hnub tseem yuav zoo tshaj qhov no nyuaj nyuaj no ces yus ua ib siab yus nyob ces yus lub siab ntev kiag. Ho yog koj xav qhov tias ua cas yuav nyuaj tag npaum no ces yus cia ib yam li hais yus kuj nyuaj siab yus kuj npau taws thiab, ib thaum yeej muaj tej no tab sis yus tsum xav qhov tias li cas los yus yeej hlub nws thiab nws los nws yeej hlub yus, nws los nws yeej nyob puag tim rau siab hauj lwm tos yus ces yus nyob tim no yus tsis lub siab ntev ntev nyob tos nws thiaj tsis nyuaj siab ces txog sij hawm ces yeej tau mus xwb xwb. Li ntawd nej cov uas twb muaj me nyuam li nyab thiab cov tsis tau muaj me nyuam thiab, nyab twb muaj peb tug uas tus me ntxim hlub luag ntxhi ntxim siab, muaj peb tug me ntxhais nyab tseem khov kho. Nyob tos yus tus, nyob tos khov kho tsis vooj dab tsi li, niaj hnub tu me nyuam niaj hnub muab kuv tus ev ntsaum do mus do los na. Tsuas yog ib nyuag xav tawm ua si zog, xav nrog phauj lawv pais ub pais no zog xwb mas tsis laib mus, muaj me nyuam me, muaj nyuam me lawv nyob tsev xwb, tsuas xav mus thiab zog xwb. Li ntawd, hais tias nej cov nej ho yuav txiv rau sab ub los nej yuav tsum ua siab ntev tos li nyab hais thiab es txhob xav ub xav no. Ces nyab twb qhia me ntsis rau nej lawm ces yog koj xav ub xav no ces koj xav ua phem ces ua phem kiag xwb ntag no ces leej twg xav paub txog kev yuav txiv Hmoob Mes Kas yuav ua li cas, yus twb peb tug me nyuam los yus tseem nyob tos tau yus tus txiv, ces nej hu tuaj nrog nyab tham na, qhia koj tus npawb xov tooj. Kuv tus npawb xov tooj yog 02093440717. Ho koj sau ntawv rau hauv nyab tshooj YouTube los tau thiab na. Tsev Neeg, ho kuv tus Facebook yog Xoo Hawj. Twb muaj tsis xav nrog kuv tham xav nug txog hais tias yuav ua li cas niam laus, yuav ua li cas thiaj nyob tau tau kuv tus txiv. Es nyuaj siab tag npaum no, es ua cas kuv nyuaj siab npaum no es ntshe kuv yuav tsis yuav lawm, xyov nws puas yuav los tos laib kuv, es ntshe tsam nws tos tsis tau kuv es kuv yuav cas nyob tos nws kho siab, nyuaj siab npaum no ces ntshe kuv tsis yuav lawm, kuv xum rov qab pem nrog yus niam yus txiv nyob los yog rov qab pem yuav Hmoob Nplog lawm xwb no los nej hu nrog nyab tham. Yuav txiv nyob rau sab teb chaws Amelikas mas tsis yooj yim kiag nyab yom. Koj tsis siab ntev tiag mas tsis tau mus lub me teb chaws vam meej li tiag tiag li os. Tsis sib pom li na. Thaum sib yuav mas tseem niaj hnub tos tias yeej muaj ib hnub laib. Sij hawm no ces peb nyob ntawm no, muaj ib lub, ntawd yog lub hli tiag os. Kuv xav tsis txog tias yog lub hli nyob qis ntawd tiag koj ua kub. Ub, ntawd ces yog lawv tias es dab noj hli na. Cov laus lawv hais na. Saib, koj ua cas tag tag li as. Peb muaj hmoo heev. Ua cas lub hli cia li txawj pawv los? Ua cas nws txawj pawv? Ub, hais hais os. Ub, tsaus ntuj es tau plooj plooj los nej lam saib. Ua cas nws ho txawj ua ntawd? Tiag los dag? Tiag yog? Ub, tsis yog pab. Tsob ntoo ntiag. Muab koj xov tooj thaij koj hauv Facebook na. Leej twg pom yeej muaj hmoo lub hli nyob ze ntawd. Ub, tias nws siab zog a, tias tsis pom a ne. Ub, nws nyob siab zog tiag ho, pom li li a. Kuv koj xeem nkej ntev no, kuv tseem tsis tau. Kuv, nws tab tom yuav pib tawm mus rau saum ntuj xwb es koj pom thaum nws yuav tawm nws tseem nyob qis qis. Paub ho, balloon ho, lub dua fais ho. Pawv yom. Lawv tias, twb yog neem Thaib lawv tias xu li nyab qhaj no yog. Hais tias, yog tas laus rau. Koj ntsia ua cas nyob li qub. Peb tsis nyob qab tiag na. Kuv thiaj tsis nej cawm tiag los nug nej tias nej puas pom li kuv. Los kuv ntsia koj kuv, ntsia koj kuv. Lub hli ho. Kuv tsis ntseeg tau tias lub hli nyob qis ntawd lawm. Kuv twb mas lub hli nyob puag saum ntuj. Nyob li no no cas kuv ntsia tau tias kuv paub mus balloon los dab tsi ne. Pawv, hais os. Tuag kiag os. Pawv. Ub, yog kuv cov a thib tham no. Pawv tiag tiag lub hli. Laj, pawv, nws laj muaj dab tsi ntim os. Ntim mas ib yam puas tab zoo li qhaib qhaib yam tsob ntoo ntim no thiab yom. Pawv. Kuv tsis tau pom dua thiab. Txawv txawv yom. Thawj thawj zaug pom lub hli nyob qis poog no. Hais tiag tiag, pawv, tsis muaj dab tsi li os tav no. Tav no ces dub nciab hov tav no. Ub, cas ho zoo ntawd. Xyov tiag. Yog zoo ntawd ne yom. Ub, ub, tsis yog. No ces lub hli rov qab tawm tuaj thiab. Ua cas tam sim no rov qab tawm tuaj? Cas tawm zus tawm zus puag tid os. Tab mas nyob qis tiag puas tab. Ub, tej zaum nws yuav tawm ib siab rau saud. Pab no. Tib tawm. Ub, hli loj koj haib nws tawm ua cas haib haib os. Tam no tawm siab zus siab zus. Zoo yam nyob kiag ntawm, qis qis ntawm xwb os. Puas tab na, tsis tas no nws tawm siab zus siab zus. Hais tiag. Kuv mas ev zom puag ntev, kuv xav, kuv xav xav txawv txawv kuv pom xwb. Tawm zus zus tawm zuj zus na. Ib pliag me. Puas tab nyob ua qis kuv yom npaj no, puas tab nyob kiag ntawm tas no koj nyob siab zog. Nyob kiag ntawd kuv thiaj tsis ntseeg, kuv thiaj tias kuv sab heev dhau kuv cas los kuv tsis ntseeg, kuv thiaj nug nej tias nej ua pom li kuv no. Ua cas peb saib kiag lub hli ploj kiag thiab. Puas yog lub hli ne, nyob kiag ntawm av ntawd ne. Tab sis kuv xav koj yog neeg tod me me ntawd, tab sis nyob kiag ntawd ne yom. Txaus ntseeg, yus tsis kheev pom dua yom. Tseem saum roob kiag yus pom kiag tias lub roob ntawd nyob mas, nyob kiag ntawd. Peb cov pas laj hav zoov peb nyob saum pob tsuas no na, muaj ib lub, peb nyob saum qhov siab no na es muaj ib lub roob qis no na, lub hli tawm kiag tim no tuaj koj ntsia no tawm hauv tuaj mus zov nploos tej na. Tos no tawm kiag no ces kaum tsev no. Peb tsis kheev pom dua peb qhov pom. Txawm kuv los hais ntawd rau kuv, yog kuv ntsia kiag ces yeej yog lub hli os, tab sis kuv tias kuv muab qhov xav, ces nyob qis luaj li. Ua yog nws qab pawg a, ntsia huab npog, qab pawg dua. Nyab tas kuv tau pom dua, hais kom kuv txhos cuag thov ces kuv txhos tiag. Tsis nco qab os. Tam sim no ces tos tos, tam no kuj 7 moos tawm sis lawv kuj tias delay thiab ib pliag no tshuav li 1 xuab moos 22 nas this ces delay ces yog nws qeeb. Ces li 1 xuab moos tawm. Seb lawv hais cas. Npaj tes los txog qeeb. Phauj, koj xav li cas xwb, koj tus ntxhais, koj tus vauv, koj tus me xeeb ntxwv kom tuaj. Zoo siab kawg, kuv tus me paj huab ces puag thaum ntev ntev paj huab tsis tau tuaj li os, paj huab tuaj puag thaum twg xwb ne. Thaum tab tom pib muaj kiag, muaj kiag yom, pib muaj kiag hauv plab, lub thaum, thaum lawv pib muaj kiag tsis qab tias huab nkawd tuaj lub sij hawm twg, nyuam qhuav pib muaj kuv tus me tsim nuj ces pais txog tav no ces no paj huab thiab vauv nkawd tsis tau tuaj li os, zoo siab kawg nkaus. Hmo no ces yus tuaj tos yus tus me ntxhais thiab tus me vauv tus me xeeb ntxwv na. Wb pais ces yug yug laib kuv tus me tsim nuj tau peb tag kis thiab ces wb los ces tav no ces yeej tsis sib pom li lawm. Es nej cov muaj ntxhais nyob deb deb, muaj vauv nyob deb deb, ces nej yuav zoo yam li wb thiab, nco nco ces tej zaum tos tos tsheej ob peb xuab moos li. Tos ib pliag lawv tias delay thiab, ib pliag delay thiab no mas. Niam txiv txoj kev hlub mas loj tshaj plaws, nyob qhov twg tsis muaj chaw nyob, zaum hauv tej tas kab luaj zaum hauv av nyob qhov twg tos los yeej tos. Saum no ntsia ntsoov ntsia xub ke ntsoov tsis pom tawm li. Seb yus puas pom tus me ntxhais xwb. Ib leeg niam leej txiv mas yus niam thiab yus niam thiab yus txiv mas txoj kev hlub mas loj mus nkaus lub ntuj thiab daim av li tiag. Yuav yug tau yus cov los yus nco luaj, yus niam yus txiv los ho nco yus ua luaj. Hnub yus cov mus yug tau nim no cov me tub me nyuam xeeb ntxwv los lawv nco lawv cov ua luaj thiab. Sim neej nco tsis txawj, txoj kev nco tsis txawj xaus, nco tsis txawj xaus li, tsis txawj kawg li os cov phooj ywg thiab cov niam cov txiv. Li yij laug koj ne, koj xav li cas? Ua zoo siab thiab koj tus vauv yuav tau pom yus tus vauv thiab yus tus ntxhais, yus tus qhov tseem ceeb yus tus xeeb ntxwv. Tuaj saib yus. Cov niam cov txiv thiab cov phooj ywg, cov kwv tij neej tsa sawv daws nyob rau txhua txhua lub teb chaws nyob rau pem toj nram hav tib si, nej ho pom es niam dab laug Choj nkawd tshooj channel no los nej ho los pab pab caum nkawd thiab pab saib nkawd thiab. Ces hnub no ces peb tuaj tos dab Choj thiab Kub no, Kub thiab Kub peb tuaj, tsis hais ib los yog mas. Ntxim siab thiab. Zoo siab hais lus tom ntej tom qab. Peb tuaj tos nim no Vauv Koob thiab me tub Muaj Tsim thiab me tub Tsim Nuj, me tub Tsim Nuj thiab. Me sib sib khwv. Puab lawv cov me nyuam tub na, ces Tej zaum thaum ib nkawd tuaj ces twb nyuam qhuav muaj ib tub xwb ces rov qab pais tsev lawm ces ntev ntev kawg li ces nkawd yuav tuaj saib peb. Ces ob hnub no tus me tub Tsim Nuj twb loj loj lawm, peb sawv daws tuaj nyob ntawm no peb tuaj tos vauv thiab lawv peb me yawm txiv tub na. Ces no ib leeg nyob rau ib qho deb deb ces nyob ua li hais muaj qhov sib sib nco thiab na. Ces ntshe ob hnub no wb li mus puag pem toj siab nyuam qhuav los txog no. Ces nkawd no coj me tub thiab ces tuaj saib peb na. Nej ho caum caum saib peb thiab os, seb tsawg moo lawv mam li tuaj txog na. Ces yus me tub me nyuam ces yus yug tau ces yus yeej muaj qhov hlub thiab muaj qhov nco na. Ces yus tuaj los yus yeej zoo siab tshaj plaws. Tej zaum lawv nco nco yus thiab lawv tuaj saib yus thiab no. Ces peb thiaj tuaj nyob ntawm no tos. Ntxim siab nkawd ib niam tub, nkawd tsis tau pom li, peb ces yug lawm tsis tau pom. Wb tsis tau pom li no ces thawj thawj zaug wb los wb muaj siab wb npaum no wb caum kev tuaj, me nyuam npaum no tsis nyoo swb li. Tuaj rau, yeej los caum tuaj rau pab kub dai. Yog tsis tsheb pais li, koj yij laug wb pais na, ces ntshe yuav tsheej xyoo ib ob xyoo mas tuaj deb tau. Yog xab maim no, twb yog thas xab maim kawg. Muaj tej tsheb no yuav tuaj los ntev kawg nkaus ob peb xuab moos tuaj txog. Cov ntxhais mus yuav txiv es tej hla plaws qab teb rau qaum teb, tej qaum teb rau qab teb ces yog niam no, yog niam no xwb, yog tias tsis txhob yog niam no ces thaum ub ces lawv tshaaj qab ntsiag to lawm. Qhov no puag lus qhov mas xab maim thaum ub ces ko taw yog puag tsawg hnub mas txog. Lawv hnub tuaj txog ces mas tias yus niam tub laus laus xwb yom. Pais, yog txheej thaum ub pais deb mus ua huab no ces sim neej no ces ntshe plaub tsib xyoo mas tuaj ib lwm. Tsis xab maim no thas xab maim ces xov tooj los hu tsheb fab los ob xuab moos xwb. Ho yog mus tsis yog tsheb fab ces mus ib hnub tsaus ntuj ces yeej txog thiab, sab kawg. Xab maim no, dab tsi los thas xab maim tas li xab maim no. Xab maim tiam sis yog nyiaj ua ntej xwb. Xab maim no yog nyiaj ua ntej. Nyiaj fawb tas thiab mas tshaj plaws li nyob rau Nplog teb ne, nyiaj ces fawb tas thiab ces 100 tau 2 lab thiab 2 xees. Tiam sis koj pais yuav khoom noj tam sim no na, yam khoom thaum peb kha yuav noj 10 phav na, ces lawv nce los ua 20 phav os. Ces yam khoom 20 phav ces twb nce mus ua plaub tsib caug phav lawm os no ces yeej tsis tau li. Yog khwv, yog koj khwv, koj khwv lwm dab ne koj tau nyiaj npaj nyiaj dollar los siv ces nws tseem zoo li qub xwb. Tiam sis yog koj zoo li peb nyob tim Nplog no, koj muab koj lub dag lub zog mus khwv nyiaj kij rov qab tau nyiaj kij los siv na, ces txom nyem tiag tiag li lauj, tam sim no tsis vais li lauj. Koj xav lawv pais ua zog ib lub hlis no nyuam qhuav tau 2 lab, yog 1 lab 5 xwb na, yog ib lub hlis lawm. Lawv yuav cas vais a, tsis vais li ho ib lub hlis no lawv twb ua zog tau 100 dollar ho cov laib siab lawm ib hlis 100 dollar, ho cov tsis laib siab ces ib lub hlis no lawv twb tsis tau 100 thiab ne. Tsis vais li. 1 lab 5 1 lab 2. Tuag tshaib tiag tiag li. Ua pab caum peb, pab saib peb me tsev neeg no thiab. Leej twg los saib los kuj txhawb nqa peb thiab. Ua kom hais tsis pom tsis paub thaij dab tsi li os. Niaj hnub thaij peb cov me niam tub txiv tub yees peb lub me neej mus mus los los, peb kev noj kev haus nyob li cas rau nej sawv daws tau saib xwb los nej ho zam lub txim pub rau peb cov me niam tub txiv tub thiab na. Thaij kuv tus me ntxim hlub nkawd thaij peb tim no rau hauv los nej cov saib los nej ho ua siab ntev saib, tsis zoo qhov twg los nej ho sau sau ntawv qhia thiab, nej ho xav pom qhov twg no los ho sau sau ntawv qhia, peb mam ho yees rau nej sawv daws tau saib na. Li ntawd, ib pliag no Paj Huab thiab Vauv thiab me Tsim Nuj lawv tuaj txog li cas los peb muab tso tso thaij thaij cov no rau nej sawv daws tau saib thiab. Yog li ntawd mam li sib ntsib dua. Tsaug nej los caum caum peb tuaj txog pem tsheb fais fab pem no.